ຊົມເດີ ພີ່ນ້ອງເຈ ໜູນໍເກຍ ໜູເຕີເກຍລະນະ ໜູເຈຈີເລັບປອງປະຕິນໍເດີ. ຫົວຈຶປຶປຶຫາເທຍ ຕະຊິມາກຸຍຢໍເທຍ ນະ ຊາກຸເກຍລະ ນູນ ແຕ່ຢໍຊາກຸໄປລະລີນະ. ນະ ເຈກໍຢໍໄປລອດຊອນຕົວຕໍ່ເຮົາຢໍເລີຍນະ ຊອນຕົວເດີຂາເຈກັນດາ ນູນ ເຈກໍອີໜູ ພາດເຮວຢູ່ຈົງກໍຊັບເລີນະ. ຕິຕິຢໍຈົວເກິ່ງ ລຸຕິນະ ຢໍຈົວຜັກເຂົານະ. ໃຊ້ນໍຕາເຈ ລໍໝໍນາເຈົ້າລໍ ເລົານະ ຢາກ ເລົາເຈົ້າລໍຄົວຕໍ່ໄປເນາະ ໄປຄືໄປຕົວຄືລໍຊິຕໍ່ນານີ້ເຈ ຕໍ່ອີອອດຕົວເຈົ້າລໍຕໍ່ໄປຄົວເຈ ໄປເຈົ້າລໍ ກໍເອົາຫຼານນໍເຊີ ຖ້າຕໍ່ໝົດຕົວນາຄົວ. ຕົງດູຈີ ໂອ້ ຕົງໂບຊີເຮີ ຈະກະເຮີ ງາໄຕລະ. ນາເຈກໍໝໍນາເຈົ້າລະຄົວ ຄົວ ຄົວ ຄົວຕານະ ທ່ານເທົ່າຕຸນເດີ ຕັ້ງແຕ່ລະ ຄົວເຈົ້າລູກເພຍນະ ຕໍ່ອີກເພຍເກຍ ແຕ່ອີໂຈລໍຢໍ ໂຈລໍ ໂຕໂຕຢໍ. ນອເຈ ຢໍ ເຈົ້າໝໍເຈຢໍ ກໍຕໍ່ຈິຢໍພາ ຊິຕໍ່ຢາ. ນາເຈ ກູຢໍໝໍນາຄົວຕາ ໝໍນາຄາເຈຍລະນະ ກູຢໍອີເຈົ້ານາ ຊິກາເກີເທຍ ກູເຈົ້າໄປໃຊ້ກູເຈົ້ານາ ຈິນາຈຶ່ງຕໍ່ຕໍ່ຕົວມາຊຽມໄປ ເນຍກໍໝໍຈອມເລເຈົ້າຊຽນເນາະລະ ຈິຕັ້ງລະແອ ຈິຕັ້ງລະເຈຍ ຈິຢູ່ລະແອ ດາເຈຕົວເຈຍໄປ ໃນກູດານີ້ລະລູກ ເຈ ໄປຕົງອະ. ຈິວລະຈອມຫ້ອຍຈອເລືອ ເລ່ນດູເດຕະ ເພຍຈະອວດຊາ ເພຍ ເພຍຕໍ່ໄກໄປເພຍ. Ces muab cov nas coj los qha, twb pib qhuav tsawv tsawv na. Tau yim tug, ib co nas loj xwb, nas tshuaj ces kuj loj kawg no xwb na. Chim tsaus ntuj tej ntawd los ces peb mam muab coj los ua noj na. Nim no ces kuj yog peb yuav pais tom Naj Maum na yom, peb yuav pais koom dab laug lawv tso qhua neeb na yom, ces peb yuav pais koom lawv na. Nej ho caum peb pais ua ke seb zos Naj Maum zoo li cas na yom, peb ho pais saib ua ke. Tuaj txog ntua nram kev thaj no lawm yom. Tseem pos pos huab tas zog, lam tshav kub tab sis tseem pos pos huab kawg. Txog ntua nram txiv Yub lawm lawm, ces tuaj tos txiv Yub thiab tseem tos kuv txiv, peb pais tom zos Naj Maum na yom, pais koom lawv na. Pais koom lawv. Mus koom dab laug lawv, tej zaum lawv ua tso qhua neeb, koom dab laug lawv tso qhua neeb tom Naj Maum. Tag nrho pab no yog cov tub YouTube tag nrho na cov phooj ywg, nej pab los txhawb nqa sawv daws na. Tus no nyuam qhuav ua nag hmo tshiab tshiab xwb yawg no na, los pab yawg hluas no thiab, yawg hluas no tshooj yog. Tuaj txog tom lawv zos. Tuaj txog lawv zos. Nram no yog nram qab zos. Zos Naj Maum, zos Naj Maum. Ua zoo nkauj tas zog. Yus lub tsua pw siab siab puag tim tsua tsi? Lub tim tiag. Tsis muaj nyiaj hum. Lub tim ko, pos pos huab xyov yog sab twg thiab, sab tim ko ntshe peb lawv hu tim Tsua Kam, Tsua Kha Nyas tim, Tsua Kha Nyas. Tej tim no, tim lub pos pos tim. Ub, yog los ib tug daiv nws. Teb chaws no lawv cov daiv keej keej yog ib tug daiv nws. Tsam daiv yug. Daiv yug. Zos no lawv tsis yug. Nej pais tsi? Nej pais kawm ntawv los? Lawv pais kawm ntawv no na. Lawv pais kawm ntawv puag tom zos dos, pab qhov no zos tos tos deb kawg na. Ib nyuag qho li ib lav los ob lav, ib co me nyuam yaus me aiv no xwb na. Lawv pais tom tsev kawm ntawv no na, lawv pais kawm ntawv. Ces no ces yog tam sim uas lawv lawb los noj su tas lawv mam li rov qab pais. Ntaus tub hlub na. Cov me nyuam no ntaus tub hlub soj. Tus ntsuab ntsuab no ntaus ncaj kawg, tus ntsuab ntsuab no. Ntsuab tom no na. Tus tom no mas tus keej tshaj na. Kuv sim noog los saib lawv puas pub kuv ntaus ib teg rau peb saib os. Ces kuj yog yawg wb yuav mus ncig lawv lub zos no na. Tab tom nqis kiag los rau ntawm toom kev les les ntawm no yuav mus rau nram qab zog. Coj yawg wb pais ncig lawv lub zos Naj Mauv na. Kuj nyob pem tsom tsom kuj pom me ntsis thiab ces ua li hais kuj kho siab kawg thiab. Leej twg ho kheev nyob lub zos no ces ho comment thiab ho sau ntawv los hais tias kheev nyob no na. Txawm rau qhov tias thiaj tau sib paub ne, hais tias koj kheev nyob lub zos no ne. Zos no kuj yog tias tseem muaj xyoob ntoo loj kawg thiab na yog. Xyoob ntoo los kuj tseem loj kawg thiab, tseem hav zoov ntsuab xiab no xwb na. No ces kuj yog tuaj txog ntua nram toom qab zos nram no na. Puag ta kuj yog wb nyob pem pem tsom tsom tuaj rau lub roob tim no xwb yom. Ces no kuj yog wb nqis tuaj txog ntua nram no lawm. Wb yuav mus qhov no lawm nrad na. Nram no mas kuj yog qhov tsev tseem nplua ntiag xwb na. Qhov tsev ces pawg lug li no xwb. Noog sav hwj. Noog sab hwj yog. Txog ntua nram qab zos lawm na. Ces kuj tuaj txog ntua nram qab zos lawm. Lawv lub zos ces kuj yog twb li nram cov tsev uas peb pom nram no lawm. Sab tim no ces kuj yog mus rau pem kev tsheb pem lawv lub roob yom. Xyov lawv lub roob no hu cas los tsis tshua paub, lawv cov roob sab tom no zoo thiab. Tab sis mas qhov no ces qhov no rau pem no ces yog pem kev lawm na. Kev thaj ces nyob puag pem lub roob pem no nqis los rau lawv hauv pem vau hav pem yom. Kev thaj ces kuj yog nyob pem, wb tuaj pem no tuaj na. Ces coj peb los saib saib, kuv coj yawg wb pais ncig lub zos Naj Mauv ntawm no los xaus li no na yom. Coj peb pais saib los txog txij no, hais tias yuav npaj dab tsi ntxiv no los kuj mam li thaij rau peb saib dua yom. Ces no ces kuj yog yawg wb Rov qab nce nram qab zog no los rau pem tsev ua neeb ces sib ntsib dua ua tsaug ntau rau cov phooj ywg sawv daws na yom.